Сәлем, достар! Бүгін 14 июль 2021 жыл. Вторник. Анталия қаласында, Көне Алты районында әр вторник сайын базар болады. Ярмарка сияқты базар. Мен қазір сол жаққа бара жатырмын. Сіздерге Анталияның базарын көрсететін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Маған базар ұзақ емес. 10 минуттық жер. Жолда мынадай неше түрлі фруктылар, овощылар, киімдер барлығы сатылады. Бұл Анталияның Көне Алты Хурма районы. Базарда бар жасасыңыз. Қолыңыр бұлымдары. Merhaba. Allah'tan çok sevdim çok. Қазандар, чайлықтер, тұмандар. Самовар. Компьютер. Ойыншықтар. Thank you.
Там может среди них быть какая-то хорошая. Лучше понравится. Это мой. Без, без. Без теле. Екі жүз елу теңге килограмма. Помидор 250 теңге. Татына бақа білер ме? Татына бақа білер ме? Кесмесе бізді. Ну, пойдем вот так пройдем, пойдем. Merhaba. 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 Merhaba.
Лакыс. Nereden aldın onu?